Malam ka jadi konser. Nah, berarti untuk malam akan tabuktikan bahwa kangka meunyoe nyang jak-jak bak konser nyang u Banda Aceh untuk malam, nyan awak jak rayakan pesta meninggal ulama. Oh, meunan lah. Baik gadoh jak peugah-peugah Abu Chik geuteunak ulama segala macam. Berarti meunyoe memang awak jak bak konser untuk malam di Banda Aceh, nyan muda-mudi awak dukung dan rayakan bahwa uroe ketujoh meninggal ulama Aceh. Nyan untuk malam tabuktikan takalon nyoe pukon. Nyan cit teuk sigoe untuk bèk lapangan nyan teuk tu nyoe. Nyan lapangan bola teuk nyan cit teuk sigoe. Meunyoe hana main bola teuk lapangan. Nyoe kali nyoe tahu. Berarti bèk gadoh nyang peugah-peugah awak main bak TikTok, awak peureuleuh Aceh, peureuleuh Aceh. Nyan teuk malam tabuktikan takalon, taeu soe nyang peureuleuh Aceh. Peue keu Abu Chik ureueng gasien nyang teumeunak, peue keu awak jak bak